Mae coedwigoedd gymaint yn fwy na choed yn unig. Mae coedwigoedd yn hanfodol yn y frwydr yn ebyn newid hinsawdd. Hanfodol i wella ansawdd aer. Gatref i filoedd o blanhigion ac anifeiliaid. Gwella coetir yn mwyn creu asedau twristiaid a masnachol gwethfawr. Adnod dysgu gwych. Graidd llawer o straeon a chwedlau. Hwb mawr hyn iechyd a'n lles. Lle hudolus i fynd ar teulu. A chymaint mwy. Yng Nghymru mae gennym gynlluniau uchelgeisiol i